Kejok pun kejok nani. IB. HIB. Tame non theklong hedi lapu. Neli birim sang odak sok do nani chainong si kibui to sok kibirok. Lake private property kali mati tame department atum tame lason nangchelangli pen ajoine si bang hem atum hai tame lason nangcherai thip lo. Koni ning dukpik. Kati dak department atum aphanta isi chuniri kangtung bang ladak PHE department tame ladak nangchehumri pen nangchelangtha. Ladak office staff kali document, proper document, pini apa lake ongsuk nilangtha. NRC boli pini ke ongsuk lang cuma chulam la. Lok mari chet theng dak heno dak ko mati di. Lasi la chulam la. Jasemet abangke, non dak Uttar Borbil along abangke la Karbi atum Karbi chepathe nangji, Karbi chinghon nangji, lapen Karbi atum thur nangpo pu halaso abang. Non abangke lahelo Karbi kethur, Karbi kethur ale lo, lapen Karbi kachepathe ale, lapen Karbi kachinghon ale lo. Atumi hejong tame ilitum dak langno dak ilitum song prekjam asong atum dolo tame itum ke dak ke song amen chipupe pin pen, song chepathethe pin pen jasemet pet dak ke Karbi pu chepathelo. Halaso Karbi kachepathe pen abangke ako isi pen abangke itum dak abangke komane Teron hem alongle. Komane Teron hem alongle pu pen anparta nelitum kachini ke lake Karbi alongle pu nangchinilo. Halaso Karbi alongle komane keche atum cherai bor-idet. Halabangso Karbi alongle alongsi bang tiri pinchong dasi apo kechi dasi dak Karbi alongle thek daksi me kacheplong daksi thiri kapinchong det lake Karbi alongle chati. Apotsi nelitum birta nanglelo, halaso birta nangle ateng pensi nelitum Uttar Borbil along bang haihe, nangtong haihe Karbi atum areng keso adim lo lasi ko-an bak ma pu itum chepathasi, ingthin cherot kutsi pini dak Uttar Borbil along komansi nangtong ajoine pen. Niphi nipho pen nelitum ephong nangtong pen abangke circle office punoi, council atum punoi, law and order atum punoi, isi arpu abangke chedeng nangkoklo, pini abangke laso kachesong ale abangke pini Karbi alongle abang dokhon kechitlo. Lasonthot laso kachesong atengsi, lasonthot Karbi kachepathe, lasonthot Karbi kachinghon atengsi, ilitum PGR lapen VGR along abangke eviction abang chunvek nangpo lapen chunche pulote hala ta Karbi atum thurpaksi erset kungset ta arjap nangji. Te laso angbong along ta jasemet pet ke longle alam kisi non padusi ke Karbi atum kasarlang padulo. Lasi halaso along abang non jasemet pet abangke non Teron hem alongle joklo, Ingti Jai hem alongle ta joklo, Ingti hem nane Teron hem alongle ta jokpo, lasonthotsi nana nana masi itum la longle alam kidon chejokpo, lahelo isi abangke Karbi atum kachesong, Karbi atum karjap lapen kachepathe party song dhorom chepathethe pin pen karjap ale ke lahelo chetheklong. Lasi ning isi do nangji ilitum. Ning isi dolote ki-un-edetji alam ave, ning isi dolote Karbi atum longle phelang kachelongledetji alam ave lapen kehaihedetji alam ave. Lapen laso along abang non nang nangkle pini abangke Teron hem alongle abangke chesong rap pen lapu thurpak pen kachesong ajoine abangke pini longle ke jokphunlo. Jokphunlo Karbi alongle abang chelonglo, la abangke chorolo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ata konane konane hala ta ning samlo, chorolo, sakri atum ata chorolo, law and order ata chorsi tame lapen anparta tame pini halaso kachesong angdeng ta pini kipolo dak Uttar Borbil atum thurpak kipolo abang nangkok. Atoya ni dak departmental jongsi dak kaprek prek asaikhi atum jongsi dopet dopet alangtum chini, alangtum thurpak nangne ke, netum dak kelang nangji abang kali. Along along kelang nangji abang kali, tame itum dak thurpak abang nangkoklo. Chepuvoiphit tame alangtum pini laso longle abang dak non phunlo, phun-et jat isi longle abang pajokponlo, laso longle abang dak ko-an adang an abangke keche kebiak kulat do-an ke dak tong chapong tonta. Hala abang lo ning kangsam nai. Lapen ako isi pen abangke ilitum non jasemet pet laso kachesong abangke Karbi kachepathesi non abang chesonglo, prekjam hamphang atum pen jasemet pet Karbi chepathesi chesonglo. Pini ilitum lapen anparta Karbi atum along akechokche ning keduk abangke lapu. Karbi atum non isi alam ke Karbi Anglong along komane along dampak thurpak kethung amchap dam puke aphrang laso tomon ke nangji matheklonglelang. Ta non ongdung osomar atum abang isi ani angthin kethe pen isi angdeng abang pini nangkaplo, nangbarlo, chetonglo. Halaso pen pini itum komane ahem damphlut damphlut si itum nangtum dak pen phuroi damoi pu kepu alam ke lake joike kali. Bang ephan lupak pen nangkanghong pone. Kopi ketong kachesik pone pini dak ningkan kep ingkoi kedo kapathir tang masi nangtum nanglongle kali. Dak pen phuroi damnoi pu ketoi ke hala ke lamso lapen kachelem kali. Ta Karbi atum ke la-an nangji atum dolang, labang publicity stunt aphan pudang pu atum ta dothulang. Lake komane ale aphan pu atum dolang. Pini ladak komane hem dovek pathirvek atum dak pen phuroi damnoi pu kiptung kedam ke hala ke kejoike alam kali, lapen hala ke kachelem alam kali. Ta la-an ta Karbi atum kachirung seroi, kachepathe seroi, keklem abang avedetlo, karkap abang avedetlo. Pu halaso abang itum keklem kedam along jongsi kengkak nangchipit si pen vangve pusitame, jasemet abangke akeheno an abang nangpunde tha. Akechokche an abang nangpunde tha. Konat ma bidi sori an abang itum chethan ko nangchimchimum abang nang. Jasemet pet ke isi ning karong abangke chok pat pat nang. Jasemet pet abangke ning karong abangke pini kachesong karjap le abangke pini lethot tame Sarthe Phangcho alongle joklo, Jengkrolang Kro hem alongle joklo, pini lethot ta dak Teron hem lapen Ingjai hem alongle dak Karbi chithur joni pen dak joklo. Lasi lason thotsi PGR lapen VGR tame jokvek jokje thik ke Karbi Anglong ke common case japo. Lapen Uttar Borbil along abang, VGR along ot-e pin paprothe pin anparta, hala VGR along longle kacheraidet, VGR along grazing land along longle kacheraidet, helo pi kelam lo. Karbi alongle chatgi chatgi patta otdong otdong tame dak Karbi alongle keche kebe atum cherai thip, ot thip, rai thip. Halaso abangke, ilitum abangke circle office, council kachari atum hala abang matha nangji. VGR kacheraidet helo pi lo, dak Uttar Borbil along, Karbi alongle penang an do, Karbi alongle kiri selam pidetlo, sai pi pidetlo, cherai pi thip, Karbi atum an longle kachehang nam doni pen harlong pen kevar, ketheng kechok kiphung basi theklongji. Lasi non ke laso apor kalilo, komane abang punapa pudop hai mai hem halasi atum non kachelang dak. Lalo jasemet pen. Oh, lalo ka jasemet pen la council atum pen lapen Land and Revenue Department jasemet ke circle office pensi pini abangke demarcation keklem do. Laso so alongle ke lake Karbi alongle ke pun chemlo, laso alongle abangke pini Teron hem aphan, longle abangke senoilo, longle abangke peklo. Halason thotsi, pini dak ingjai hem, komane Teron hem alongle ta lapu. Alangtum abangke kiri pho pusi kita kiri pho pusi. Ladak kiri pho, kiri nerkep, ladak do, ladak kiri nerkep abang hala, komane keche kebe atum ta, kiri ta hem abang kiri kap. Ante ladak department IB dokok aphi kosonsi keche kebe atum longle kacherai long. Laso abangsi isi abang katherak me melam abangke pini departmental land pini PHE office, PHE IB alongsi hadaksi han ke-e. Hadaksi sok kebui. Haladak si sok pun kebui. Chainong kekok, bi kekok, han kopi ma anta hadaksi kesang abang amethang hem atengsi tunchong pini Karbi Anglong Autonomous Council pini lalo. Pini jongsi laso hem along jongsi pini komane Karbi si do pusi laphan phlung-etpo. Komane Karbi jongsi pini laso departmental along jongsi pini cherai sa laphan phlung-etpo, toi-etpo, tame pi pulo, pini ke parok apotsi pini ke ardom thurong. Dorsing Ronghang kehai ahut si dak vanglo, itum chorolo alangliphan. Ta pini Dorsing Ronghang kehai ke alangtum aphan phlungpo pu kali, non abangke nujok abangsi dak hemso abangsi ron thurong. Lapen anparta ladak abangke Karbi alongle chatdi chatdi kacherai pivek pivek atum aphan kosonsi dak hemso keron bomlo block pen ta. Laso abang ta council atum chelang nangji ahokpet abangke. Lasi athepi abangke, nelitum ahin ta ning aronglo ning samlo lapen lason thotsi, Karbi atum chingrumpet lapen arjap thi pen klemlo pen kehaihedet ke-un-e area ason ke ave apotsi, klemlo te un, arjaplo te un, hala abang helo isi angthek lasi laso angthengsi angthun abang dam nangpo, PGR, VGR abangke lata chunvek nangpo, hala abangsi jasemet pen ke athepi. Hala asonsi chunche pulo tangte lake non laso dak di la, edon doni lapu langpon bom lam chot, PGR, VGR si amut pi athepi ke hala lo, lapen jongsi hala jongsi chunche pen Karbi Anglong ke, komane hem tong kiruji ne, tomon ke-er tong jabe ne hala abangke mo apor si thanpo, lapu. Tangte la keche kebe atum lapuson kedolongpo ke MLA Dorsing Ronghang tong karchak dun pusi puji mana? Dorsing Ronghang kehai dak karchak do. Lake kipu dak alam lo, chethan dak lake. Non apor ke itum ke chepaturet, kat lam kaningje cheriret, komane ning nang-oi lake pu alam non ke Karbi atum biphik kibu apor, elongri nangkangbu apor, kangchir kalang-et apor ke chet kachu baire di pu alam ta avelo. Lake Dorsing Ronghang inut karchak ajoine si pini Uttar Borbil along keche atum pini cheplangsoi. Hala ke maro responsible pulote pini Dorsing Ronghang kehai. Lasi alangliphan sonson ke ne Karbi pu chipu bom. Halaphan Dorsing Ronghang kehai aphan sonson ke Karbi atum dona pangthek nangji. Lachot kali, Team Karbi Anglong kachari atum aphan pang itum pangthek nangji. Lasi amutpi abangke PGR, VGR abang chunche tik abangke la Karbi Anglong along abang longle alam kidang met melo. Hala just met ke. Kali, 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 kali. Labangso aphuthak nanglitum kesi song hoi kan kilo pu. Lasi labangso aphuthak ke lalo. Kechengsi, nelitum song amphang chelang rapet kachesong ke PGR VGR. PGR VGR pulote lake ultimately itum kadokave ta chini lake government land. Government land along pen tame pini arni an thali ai lake government negligence mate Karbi Anglong Autonomous Council a negligence pusi nelitum pudam. Lang thata kali, ho abangke lake council asor a negligence lo tema, bonta pini Karbi Anglong Karbi akhei atum alongle, Karbi amonit atum alongle, bang kedo pithe abangke lake jasemet pet abangke, ilitum along dak kechokche do abang pili abangke jongtum. Kopi apot ma pulotangte pini kar alongle, alo che-ot dong pen aphi ta jongsi bang kedo thip, bang aphan pengni thip, pulotangte hala abangke alangtum tame labangso awareness abang do nangji. Ne longle ne chelong nangji pu labangso kache-fight, labangso kachesong abang do nangji pulo. Chalai abang ta ave. Lasi non abangke lapulo ilitum jasemet longle philang jok nangji pu labangso asong amphang atum karjap thip ajoine si pini Karbi arat atum mek keprang lapuson angdeng pidolo. Lasi labangke mesenlo, aphi ta don kevangjilang apor abangke pini ladak Uttar Borbil Teron hem alongle ason athak Pharthi Phangcho alongle kaprek kaprek along flat lapuson akesung do pulote alanglitum labangso legal fight abang alangtum kengkam kejor bom si dimi. Hema, aron along kedo.